kadokave sitame chinipo lake Christian adhorom atum, mate lapusonsi sipura aso atum, lapusonsi politicians atum aphan arnam kardom pidun alam. Ilitum Karbi Anglong chot kali, pini pirthe adang an sitame lapuson alam ke ilitum arjulongle pinlang lapen ke lapuson alam ke ilitum klangkle pinlang. US mate America alam ilitum chethan lo pulang ke haladak sitame lapuson aphan ke arnam kardom pinlang. Lapen ke US kali, Finland, lapen ke Netherlands, lapen aparta Japan, lapen aparta China, lapen ke kaprek kaprek alongri along, lapen ke kaprek kaprek adet along sitame ilitum lapusonsi kechengsi kelongpon lake Karbi Anglong along. Lata Duar Bagori ahavar Dolamara arong along. Sitame neli mondoli along jongsi kopine komane aphan jongsi amen sungnor pen jongsi arnam kardom pi pulo tangte neli hadak accept. Sitame photo tarham pen social media along kepost abang ke neli kiya ni sitame neli support pe lapen ke neli chenonde. Jongsi neli mondoli jongsi lapuson klem pulo tangte neli halaso mondoli pen che-obukji. Kardom viewers, nanglitum kadokave sitame chini tahai pon lapen ke theklong tahai pon, non non lapusonsi social media along hur kechodun alam. Alam abang kopilo ma pulo tangte ilitum kadokave sitame chinipo lake Christian adhorom atum, mate lapusonsi sipura aso atum, lapusonsi politicians atum aphan arnam kardom pidun alam. Halabangso arnam kardom pidun lapusonsi photo tarthi pen mate photos, inutvet aphoto kali, kontame photos. Lapusonsi politically arnam pen ne chethan lo pulo tangte ilitum theklongle pinlang. Ilitum Karbi Anglong chot kali, pini pirthe adang an sitame lapuson alam ke ilitum arjulongle pinlang lapen ke lapuson alam ke ilitum klangkle pinlang. US mate America alam ilitum chethan lo pulang ke haladak sitame lapuson aphan ke arnam kardom pinlang. Lapen ke US kali, Finland, lapen ke Netherlands, lapen aparta Japan, lapen aparta China, lapen ke kaprek kaprek alongri along, lapen ke kaprek kaprek adet along sitame ilitum lapusonsi kechengsi kelongpon lake Karbi Anglong along. Lata Duar Bagori ahavar Dolamara arong along. Lasi pini nangtum mathatha, ilitum vote along lapuson alam klangkle pin pen pini ilitum Karbi Anglong along lapuson alam keklang ke ilitum manghu meme alam lo. Pini neli puji, ilitum Karbi Anglong along chot kali, matu sitame politically pen itum langdamlo pulo tangte arnam kardom pilong. Lapen ke matu politicians atum aphan ta itum arnam kardom pilong. Sitame pini ilitum ketheklong abang ke lapuson helo je photo tarham pen arnam kardom pi abang ke, hala abang ke neli directly puji, even neli sitame Christian, mate neli tame Christian abangphu. Sitame pini neli ladak pen totally neli avoid lahai ahin abang ke heno lapen ke lahai ahin abang ke ilitum klem nangne. Lapen labang ke ilitum totally neli condemn lo, labang ke chokche pusi neli puji. Athe pini neli labangso alam kaningje pen, penap neli mondoli along neliphan suspension nangpi tame, penap neli mondoli along pen neliphan nang-expel po tame neli thang noi. Sitame neli mondoli along jongsi kopine komane aphan jongsi amen sungnor pen jongsi arnam kardom pi pulo tangte neli hadak accept. Sitame photo tarham pen social media along kepost abang ke neli kiya ni sitame neli support pe lapen ke neli chenonde. Jongsi neli mondoli jongsi lapuson klem pulo tangte neli halaso mondoli pen che-obukji. Pi apot ma pulo tangte neli BJP atum aphan arnam kardom pi pen apot lapu kali. Sitame J.I. Kathar aphan sitame photo tarham pen arnam kardom pi pulo tangte neli hadak ta ning dongde. J.I. Kathar chot kali, Ratan Engti aphan sitame lapuson jongsi arnam kardom pi pulo tangte neli ta hadak tame accept si. Pi apot ma pulo tangte ilitum religions ke lahai ke religions padover nang. Pi apot pulo tangte ilitum kachini nangji kenangsot abang ke lahelo je religion lake isi ilitum aphan guiding light ason. Mate ilitum aphan, ilitum atme thengtom asonsi ilitum aphan kejapon. Komat ma akechok lapen konat ma akeme lapen karjong atovar ilitum konat pensi arnam along pali thekji ma, ilitum kanghon alam ko-an pensi ilitum chinghon thekji ma, halaso alam pensi ilitum chepali dam nangji lake religions mate dhorom alam along lake. Sitame pini ilitum kopilo ketheklong, nanglitum nangji-tha. Laso clip along nangtum kethek ponlo lake asi kaprek clips kalilo, lake AI kali lapen ke lake deepfake kali. Bonta lake reality alam. Ahok, lake Duarbagori parlo lapusonsi Dalamara arong. Halabangso arong along aphan ili, arong asor aphan ili thang akeheno pupe. Lapen ke arong arat aphan, lapen arong asar aphan ili thang akeheno pupe. Setame pini neli puji, lapen ke pini neli pudun haladak amondoli atum aphan. Nanglitum BJP nangli ning dokpik tahai mene, lapen ke nanglitum lapusonsi political kelutdunji aphan nanglitum ning dokpik tahai mene, lapen ke ning hangpik tahai mene. Setame lapuson abang ke nanglitum klemtanglo, klemtanglo. Puthot lapuson klemdetri. Pini lapusonsi ilitum kadokave tame kachinidam nangji abang ke lapuson lo je Duarbagori arlo mate Duarbagori keparlo a Christian mate a religions atum aphan le neli puchot kali. Setame pini isivet apor chethan damlo pulo tangte ilitum Arnam kardom nangchiningrilo pulo tangte politicians atum aphan tame ilitum Arnam ardom pinangji. Laso alam along pen nangtum neliphan nang-arju tahai je, lapen ke nangtum nangpu tahai je, nangtum nangchi-defense tahai. Justin Tokbi alangli kaningje abang ke kopilo je, political atum aphan Arnam ardom pilongle pusi alangli kaningje. Lason tahai. Setame pini neli isivet apor neli kaningje dam kangtung ke lahelo je, political atum aphan mate politicians atum aphan ilitum kadokave a religion atum setame Arnam ardom pilong. Lapen komane komane abang ke bur chemathaji, lapen ke komane komane abang ke lapusonsi ilitum aphan ardi padoji aphan komane abang ke Arnam lapusonsi ahirjume nangpidunji. Honghari atum punon lapen ke Lokhimon atum punon lapen adhorom tin atum setame lapusonsi political keja atum aphan mate politicians atum aphan Arnam ardom pilong. Lake matuta ilitum aphan khangne. Setame non apor ilitum Arnam kardom pi apor abang ke ilitum kachini nangji abang ke lapuson lo je, komat abang kuphansi nangchongvaiji ma Hemphu, hala aphan le ingvailo Arnam lapen Hemphu Arnam. Lasonsi ilitum ardom pinangji. Setame pini ilitum a photo otham pen laphan nangpehai vek Hemphu, lapuson abang ke ilitum hingno. Nangtum ardom dina tahai je Richard Tokbi aphan pehai non Arnam, lapen ke Himanta Biswa Sarma aphan pehai non Arnam, lapen ke lapusonsi Tuliram Ronghang aphan pehai non Arnam, lapen ke J I Kathar aphan pehai non Arnam, lapen ke Roton Engti aphan pehai non Arnam. Lapuson nangtum kardom dokok tahai mene. Setame jongjong akardom abang ke neli thang neli ke condemn dam ave lapen ke neli thang ladak pen kipudamji alam amatsi ave. Setame ilitum totally ladak social media along pen hur kepachodun abang ke madu mondoli aphan setame neli sorsar lo lapen ke neli halatum aphan condemn lo. Pi apot ma pulo tangte neli, even neli setame Christian, setame ilitum Christian a-career chephangno nangne. Pini ilitum asikur aso a-career itum chephangno nangne. Pini Lokhimon atum setame Arnam ardom long, setame Lokhimon atum lason klem thekpin nang. Lapen apar tame lapusonsi Honghari atum tame Arnam ardom, setame Honghari atum photo tarham pen Arnam ardom thekpin nang. Ilitum indirectly pen ke Arnam ardom long, matuta khangne, setame directly lapen ke lapusonsi social media along pen pachethang pen pini lapusonsi professional level an Arnam ardom pi ke lake hingno pusi neli puji lapen ke lason abang ke lake chokche pusi neli puji lapen ke labangso alam along pen neli ning ingsamse nangchepaklang lo. Pi apot ma pulo tangte neli mondoli tame penap jongsi Arnam ardom pi lapen photo otham pen Arnam ardom pi pulo tangte neli halaphan tame neli condemn ji. Pi apot ma pulo tangte Arnam ke isivet. Nohok le do, nohok le dam Arnam setame ilitum Arnam ke isivet. Lasi lason madu tame klem nangne. Pini Christian atum chot kali mate sikur aso atum chot kali, bonta Honghari atum lapen ke Lokhimon adhorom atum setame lason klem nangne. La klemtanglo, klemtanglo, bonta ilitum kadokave setame kachini nangji abang ke lason klem nangne. Setame pini neli isivet apor kedengji kangtung lapen ke kipudam kangtung ke lapuson lo je, hala ke dhorom alam ke padovet nang. Setame non apor neli kaningje dam kangtung abang ke lapuson lo je, BJP a political party atum aphan. Lapusonsi BJP a political party atum koso level pensi dhorom aphan anglong kepajuno ma, halaso alam setame neli atum aphan than. Alam abang ke lapuson lo je, BJP a political party atum jongsi lapuson klemkle pulo tangte Christian atum ta lason klemkle. Neli kematha dam alam. Setame pini BJP a political party atumsi amethang a poster chiprint lo lapen ke alangtumsi amethang a banner chiprint pensi lapusonsi political leaders atum aphan mate alak lapusonsi BJP top leaders atum aphan, a members atum aphan photo pa-otsi alangtum Arnam kepardom pi. Lasi pini ilitum aphan aman nangpave lapen ke Christian atum aphan aman nangkepajuno lapen ke anong no nangkepi pen apot neli alangtum aphan ta condemn lo, lake BJP rachari atum aphan. Pini ilitum langdamlo pulo tangte US neli kaike ta mepet puver. America lapen aparta London lapen ke Japan lapen kaprek kaprek alongri lapen ke kaprek kaprek adet setame lapuson klemkle pin nang. Lapen ke madu arat chari asong setame kardom kechohanglo. Je neliphan Arnam nang ardom pitha, neli elections kehai nangji aphan, lapen elections campaign kedam thekji aphan, okran mesen kedam thekji aphan, karbar mesen kedam thekji aphan, keklem kedam mesen thekji aphan, halason ke matuta chohanglo, lapen ke matuta ilitum request lo, dhorom along sitame, Lokhimon adhorom along sitame lason ke request lo, lapen dhorom along le itum chethanlo pulotangte matu adhorom lapen ke matu religion sitame lapuson klemlo, lake joijoi pen Arnam kardom pidun lapen ke photo ottan pen Arnam kardom pen ke lahelo number one lapen ke lahelo kechengsi lo neli kethek dam. Lasi nanglitum pi puji don atum, nanglitum Christian atum heno pu atum puji ma, mate BJP rat charli atum si heno pusi puji? Lapuson alam ilitum aphan anong no nangkepajutlo ke lake BJP atum si ilitum aphan anong no nangkepajutlo. Kopi apotlo ma pulotangte pini arni lapuson si kaprek kaprek a-religion atum ta dopik sitame, kaprek kaprek political party atum sitame lason klemklepe lang sitame lake BJP atum helo kechengsi keklem. Lapen ke India along le itum all India le lang nanglo pulotangte itum theklongle pi lang lapuson akam keklem. Lapen ke itum kaprek kaprek adesh sitame neli ningje tanglo lake klemklepe lang sitame point number one mate number one first time le neli vote along pen lapuson ketheklong lake religious amen pen BJP atum vote kerek lapen ke religious amen pen lapen ke political amen pen Arnam kardom pidun professional level lapen ke apar tame lapuson si photo paklang ham pen banner paklang ham pen Arnam kardom pidun ke first time lo neli life along ketheklong. Lasi pini neli puji la kadokave sitame ilitum avoid nangji mate la kadokave sitame ilitum jek nangji, chi-o nangji, la kadokave political leaders atum sitame lason klem nangne. Bonta pini haladak an mondoli atum aphan anong nong kepajutlo pilo ni pulotangte komat atum lo ni pulotangte lake neli puji BJP atum mate Bharatiya Janata Party, Mister Tuliram Ronghang alangli keklem chokche pen. Lasi pini nangtum matha detnon je politically pensi laso alam pavang ma lapen ke dhorom alam pensi pavang ma, la nangtum matha pon pon kita. Sitame neli kepangtha te pulotangte politically pen damsi haladak banner print damsi alangtum poster pen banner okhamsi lapuson asai kete. Lasi neli methang pen tame, neli methang jongjong pen tame condemn lo lapuson ke heno lapen ke lapuson nang ke nanglitum klem-ik det. Pini neli lapuson alam the pen nangtum aphan ningje nangkok abang lahelo je even neli ta Christian. Sitame pini neli even neli Honghari sitame neli Lokhimon adhorom sitame laso alam abang ke ningjedun vekji. Sitame pini nangtum aphan kethan paklar abang lapuson helo je klem tanglo, klem tanglo. Matu adhorom ta, matu adhorom ta lapuson abang ke klem-ik det pusi neli nangtum aphan chunoi. Pini neli lamthe lapu-an si ington pon iklo. Kadokave aphan sitame kelang asai neli pen po. Dome thangme, kurvangthu, kardom. Nanglitum jongsi kedamtang a-video langlelang lapen ke lapuson si Mister iPhone Tisso aphan nanglitum langlelang pulotangte ladak klik non nangtum thekpon longpo.